Karena geutuléh lam kitab I'anah lé Fathul Muin, teumpat peurayeuk uroe lhée Nabi geutreun malaikat dari langét, mandum geutreun malaikat. Geujak mé rahmat naungan. Jadi bantuan keunoe blung, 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 blung keu malaikat, ya tak ibadah ya. Peue jadi ibadah? Ah, na jeulaih awak nyoe. Maka jih ureuëng son beujeuet kubak malam nyoe. Maka para salaf, salafus saleh, neuajarkan doa kepada geutanyoe. Dan doa nyan terkandung banyak hikmah. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah, wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah. Ya Allah, perlihatkanlah yang benar itu pada kebenarannya, dan berilah kemampuan bagi diriku, bagi diri kami untuk bisa mengikutkannya. Wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah. Ya Allah, perlihatkanlah yang batil pada kebatilannya, dan berilah kemampuan untuk bisa kami menjauhkannya. Nyan doa nyan paih göt tabaca lheueh-lheueh selesai sembahyang. Kadang barokon beu-o bak tajak beuet, sering-sering tabaca doa nyan ka galak bak jak beuet. Barokon beu-o seudeukah, ngon tabaca doa-doa nyan ka galak seudeukah. Barokon kadang beu-o bak meuzikir, lheueh tabaca doa nyan ka meurumpok ureuëng nyang beuzikir. Karena di dalam doa, "Allahumma arinal haqqa haqqa." Ya Allah, perlihatkanlah yang benar pada benarnya. Meunyoe ureuëng ka dirasakan, dirasakan beuet nyoe bahwa nyan bermanfaat, ka dirasakan bahwa peugét maulud nyoe bahwa beuet keubaikan, ka dirasakan bahwa buet-buet nyang membawa pahala nyan jeuet keu manfaat bagi diri gobnyan, nyan ureuëng ka meurumpok hidayah. Malam nyoe takeubah rumoh, takeubah TV, takeubah peue mantong nyang hana manfaat, tajak duek keunoe. Pakon? Karena ta merasa diri tanyoe bahwa ata nyoe, nyoe malam nyoe, nyoe bermanfaat dan berpahala. Óh malam Ahad tajak u meunasah taikot pengajian. Óh uroe Ahad tajak u meunasah taikot pengajian. Nyan meunyoe ka geurasakan bahwa pengajian nyan barang nyang jroh, bahwa pengajian nyan barang nyang bermanfaat, sehingga gobnyan geujak, nyan ureuëng ka meurumpok hidayah. Iji hidayah tajemput, tajemput hidayah, bék tajak preh rumoh. Takon rumoh preh-preh hidayah, piôh keu hana jak-jak. Jemput hidayah, jemput. Barokon hantom pernah tatôb ulée, seulama tajak beuet, ka tatôb ulée. Berarti hidayah ka tajemput. Barokon sering tamupat, seulama tajak beuet, adak na ka kureueng bacut. Ah, nyang abéh that hai tem, karena tanyoe hana maksum. Ha? Adak jih ka kureueng bacut. Nah, meunyoe mupat nyang ka jeuet keu ié beungoh. Iban peugah mandum. Man hadis mandum. Ureuëng Aceh mandum carông. Carông ureuëng Aceh. Dan ureuëng Aceh mandum-mandum na iéleumé, cuma ulok-ulok. Nah, ureuëng Aceh malem. Sifeuet 20 hana ureuëng Aceh nyang hana jeuet, kecuali ka geuteubiet dari Ahlussunnah wal Jamaah, ka geutamong Wahabi, nyan hana pai lé. Nyoe ka tamong Wahabi sifeuet 20 hana meurunoe lé. Tapi seulama mantong Ahlussunnah jeuet sifeuet 20. Walaupun hana jeuet geuatô sineuk-neuk geuteupeue. Tatanyong Nabi 25 geuteupeue ureuëng Aceh. Tayue atô sikrek-krek, sikrek sidroe-droe hana geuteupeue. Tapi meunyoe taseubut tanyoe nyang salah geuteupeue. Meunyoe tacok sikrek-krek apa? Teungku, jeuet na 25? Jeuet, tapi bék neuseubut nan, hana tahu tusoe nangku. Tapi 25 tingak aku. Ha, na atô droe nangku untuk nyang salah aku peugah. Ha, tatô untuk sikrek sidroe-droe, Adam, nyang ka nyoe nangku. Idris, nyoe, nyoe. Ilyasa, Zulkifli, hana, pane Zulkifli. Alian dakon Baihaqi, hana Nabi 25 Baihaqi. Zulkifli. Ya, Baihaqi taseubut nyang keubah hana, hana Baihaqi Nabi 25. Hana kan carông ya. Tapi meunyoe tadi sineuk-neuk hana, oh. Lagèe ureueng beuet Yasin, meunyoe gob beuet meulasah geudeungoe salah geuteupeue di beungèh jeuet. Nah, ureueng meunan, nyoe gob baca Yasin geusimak, salah baca wah, nyan salah, nyata ya. Cit keu droen, ilôn salah, nyan jeuet kubuet, pi salah rupat. Jadi ureueng le nyang meunan, meunyoe tagob peubuet dan padum salah droe, kana beutôi. Jahiliyah, nyoe jahiliyah jih, jahiliyah gohlom trok agama, teuka trok agama ya beutôi. Jahil murakab nyang hai deh. Nyang jahil murakab, ata jih hana beutôi, tagob ni deungoe. Nyang jahiliyah deungoe jih, yo gohlom trok hana deungoe, teuka trok ya beutôi. Maka jih jahiliyah ngon jahil murakab leubeh brat jahil murakab. Nah, makanya nyan ureueng hidayah jemput hidayah. Alheuh nyan, wa arinal batila. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah. Berarti warzuqna ittiba'ah, berilah kemampuan pada kami untuk bisa kami menjalankan perbuatan nyan. Malam nyoe tanyoe troh keunoe nyoe meurumpok taufik dan hidayah. Taufik geutulông lé Allah bak buet taat, hidayah geupeutunyok lé Allah bak buet keubaikan. Nyan taufik hidayah, meunyoe hana taufik hidayah Allah, malam nyoe han teugerak tanyoe keunoe. Malam nyoe han teugerak tanyoe keunoe, keudeh bak keudè kupi dia duek. Berarti syukur tanyoe ka geugerak keunoe malam nyoe. Nyoe meunyoe hana taufik hidayah Allah, malam nyoe han trok na. Kehidupan tanyoe hana taatô keudroe. Allah nyang atô mandum, hana taatô keudroe. Nyoe contoh mantong hana taatô keudroe. Nyoe contoh. Nyoe lôn woe inoe teuk, wak peugöt mi udeueng beucukôp brat keueung. Ya, ka taatô keudroe teuh. Lheueh acara, meusipak aneuk batèe ipo jeumukam. Nyang mi keueung meunoe ka hoga. Ngon nama holeh kan? Makanya kehidupan hana taatô keudroe teuh. Ka lheueh geuatô lé Allah mandum, ka lheueh geuset mandum lé Allah. Tinggai preh troh mantong. Dum bala beuncana ka lheueh geuset lé Allah, tinggai preh troh beuncana teuh. Hana pat taelak, syukur bala hana geupeugah. Geugempa tanyoe dilèe jameun, syukur hana geupeugah. Aci meunyoe geupeugah bala, meungerikan. Meusti geupeugah ju bala. Nyoe saboh wak kah eunteuk lôn yok-yok bumoe beukah. Nyan mantong taduek hana nyaman lé. Meubarosa mantong diimeng-imeng lé awaknyan barosa peugah tujoh pada 15 Ramadhan rot meteor, na nyang keubah breueh kayèe, kèh. Kèh maneuk nyang geupeugah tabak jih maté lampu tu. Nyan meunyoe rot meteor tu kèh harôh jak. Kah hana mampu, ha? Nyang kayèe yuk moh kok jai ka. Dan nyang keupeue nyang teukeudi rot meteor maté lampu ha tuho tajo eunteuk. Jadi breueh-breueh keubah ju boh-boh manok. Keubah meunyoe rot ata nyan teuh boh manok. Pane boh manok lom. Makanya tanyoe kan pikiran di kan pikiran tabeuet, pikiran ata lam ulèe bak duek-duek. Tapi seandai jih tajak beuet sang bak dak peugah haba mantong ka meugaréh haba tanyoe. Ka meugaréh. Maka jih ureueng bèk taklid, bèk taklid. Meunyoe masalah fiqah jih taklid, tapi masalah akidah bèk taklid. Mana taklid ni gob na Tuhan. Ada tunggu-tunggu peugah na Tuhan. Kan lôn tanyong bak droe na Allah na. Ada tunggu-tunggu peugah, tunggu-tunggu peugah na. Dak kujak-jak u balè na, wahai teungku na Allah. Nyan keu taklid bak teungku kan, nyan akidah jih taklid. Yakin jazam lam até droe masing-masing. Jadi bicara akidah hana taklid bak gob. Bicara fikah nyang taklid. Mana fikah eunteuk cara uduk, nyang bak abah eunteuk cara uduk, rah muka, rah jaroe, rah ulèe, rah gaki. Ha, niet tertib, peudeuh ék meulasah, takbir, Allah, kiban nyang pun gurèe. Nyang mati taklid bak gurèe, meunyoe fikah hana taklid. Tapi akidah hana taklid. Karena nyan akidah urusan iman, akidah masing-masing per orang. Jadi bèk lé-lé bak gob. Jadi keu Allah hanjeuet ragu, hanjeuet waham, hanjeuet zan. Keu Allah jazam beuyakin, hanjeuet ragu keu Allah. Ureueng meunyoe ragu keu Allah murtad. Makanya dianjurkan keu gurèe-gurèe hanjeuet bi ileumèe keu murit, meunyoe murit han teurimong. Ragu jih eunteuk. Makanan tulo padé, yak ngot cangguek, huek maté. Nyoe, makanan tulo, keu nyoe padé. Ha, yak pajoh cangguek. Ha, huek maté. Tauhid ureueng awam seupôt 20. Bèk bi ileumèe tauhid meudetil that. Ragu woe inoe dek. Bak ragu keu nyan, ragu keu Allah, desya nyang bi. Lagèe makanan aneuk nok neukuet, ujong-ujong breueh na, nyang makanan aneuk nok. Bèk neubi breueh, keumong. Jibreueh kan keumong lam pruet. Lagèe ureueng bi peucicém, meunyoe ék bibit manok jeuet tapi geucicém. Nyoe ureueng mubi bibit kuéh. Keumong nyoe hai cicém. Hai bibit kuéh nyang bak apong, bolu, bolu kan keumong jih bak bibit kuéh. Angkeu bibit nyan tapi geucicém, peugah, tapeugah tumbong kon tumbong jih keumong. Makanya peureulèe buet. Hidayah jemput, hidayah jemput. Malam nyoe syukur tanyoe geupeugah keunoe lé Allah. Nyan ban. Jadi, doa nyang geupeunoe lé salaf salifus saleh, Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah, wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah. Jadi malam nyoe tanyoe troh keunoe meurumpok taufik dan hidayah. Syukur alhamdulillah. Maka dari sinan Nabi Isa alaihi salam, Isa nyang na seubut Al-Masih dua, Isa Al-Masih, Dajjal Al-Masih. Jadi Dajjal Al-Masih cit. Jadi makna Al-Masih berjalan. Di makna Al-Masih berjalan. Jadi Isa Al-Masih, Dajjal Al-Masih. Makna Al-Masih berjalan. Nabiullah Isa berjalan dari gampông ke gampông mengajak umat untuk kebaikan, mengajak umat untuk berbuat taat kepada Allah. Nyan tugas Nabi Isa. Jadi geukheun Isa Al-Masih, makna Al-Masih berjalan dari gampông ke gampông mengajak umat manusia untuk berbuat taat kepada Allah dan berbuat kebaikan kepada Allah. Nyan Nabi Isa. Di Dajjal pun iji pih na Al-Masih berjalan cit. Di Dajjal berjalan dari gampông ke gampông mengajak umat manusia untuk murka kepada Allah dan mengajak manusia untuk berbuat maksiat kepada Allah. Nyan tugas Dajjal. Sampai inoe hat uroe, kalaulah umat manusia lam bumoe nyoe mengajak umat nyang laén bak kebaikan, mengajak umat nyang laén bak peubuet taat kepada Allah, nyan termasuk dalam aneuk buah Nabiullah Isa. Kalaulah umat manusia lam bumoe nyoe mengajak umat nyang laén pada buat murka pada Allah, yak ngajak gob peubuet maksiat kepada Allah, nyan aneuk buah Dajjal. Jadi tinggai pike-pike keudroe, oh taduek, dari beungoh sampai seupôt ho le tapakat jak ureueng. Ha, takameuhom pakat jak meusoe jok aneuk buah. Meunyoe le taajak gob bak buet taat, berarti termasuk golongan Nabi Allah Isa. Meunyoe le taajak gob bak buet maksiat, golongan Dajjal. Dajjal brat, mata satu. Nan Dajjal nan. Maka jih saboh uroe singoh leubeh bak lockdown. Lockdown cuma ibi péng BLT wék-wék lam meunasah teubiet lom. Ha, tôp muka kabeh. Tapi lockdown watèe ka itamong Jeumajut, watèe ka iteubiet Jeumajut singoh, dajia buta siblah, ka itreun Dajjal, nyan lockdown habéh lam rumoh. Hana jeuet tateubiet, meunyoe tateubiet cok. Ka keuh tanyoe dalam rumoh sagai, jingeuk rak rumoh minteh, meunyoe tateubiet cok. Nyang ka troh masa teungoh. Nyang keujeuet silugoe lom troh masa nyan teubiet laju jak mita ileumèe. Saboh masa untuk payah taduek. Saboh masa payah duek rumoh hana teubiet lé teuh. Makajih deungon na masa lagèe nyoe bèk lé boh watèe. Cok watèe nyan pergunakan ibadah. Pergunakan ibadah. Tanyoe dak taduek takhém tajak tapajoh, tapi kubu dikeue mata. Menyedihkan, inoe taduek lam meunasah kok jak ingon teuh. Na lampu tanyoe, na angén, na makanan segala macam. Duek lam kubu hana ureueng. Duek lam kubu hana ureueng. Nyang bèk nak pasrah. Alah ka geuhom teungku, nyoe maté singoh takalon, bala buet-buet keudeh ju. Buet-buet aju, mungkin nyan lam kubu lé moh-moh. Kuburan nyan teungku, kuburan. Nyan tabaca kitab, bèk ilèe kitab, ya raya kitab jak, apa kan? Daqaiqul Akhbar mantong ngeri tabaca kitab nyan, yo teuh. Kalau tabaca kitab Kasyful Ghaibiyah, mengerikan. Ha, kaji pulang gurèe-gurèe nyang model baca nyang mengerikan, ya teuh. Lagèe pengumuman ureueng meninggai, nyang pengumuman ureueng meninggai lagèe ureueng acok breuh, hai jak ureueng. Pengumuman, ampôn nyoe na ureueng meninggai, jak aju keunoe. Meninggai singoh beungoh. Jak aju keunoe mandum-mandum, taseumanoe peugafan, seumayang, tateunom, meungalih-lih, tajak u blang lom. Dah na mengerikan. Memang pengumuman ureueng maté, tapi hana yo, tapi nyang yo nyang mengerikan. Pengumuman. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nyang ureueng nyang deungoe meuninggai saboh teuk. Mengerikan kan? Eh? Jadi meunyoe ureueng baca kitab nyang Kasyful Ghaibiyah mengerikan, dan tanyoe yo taduek awoh kuroe teuh. Yo tu. Sampai ureueng hana woe-woe meunasah yo ka bunoe. Dikira beureumoh hana neubloe breuh agoe, hana neubloe eungkot, hana jak, jak lé kudée yo kureueng. Tak jangan apa. Nah, manan. Jadi uroe nyoe tabeudôh tabeurangkat taajak gob bak beumaksiet aneuk buah Dajjal. Man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha. Soe nyang seudia teumpat bak teumpat nyan peubuet taat, ureueng seudia teumpat geubri pahala. Man sanna sunnatan sayyi'atan fa alaihi wizruha wa wizru man amila biha. Seudia teumpat bak teumpat nyan peubuet maksiet, ureueng seudia teumpat geubri desya lé Allah. Malam nyoe aneuk muda jak peugöt ata nyoe. Hah? Ikhlas até peugöt nyoe. Nyoe pahala teutumpok panitia malam nyoe. Jak ajak manusia nyang laén peugöt pengumuman. Teubiet keunoe na ikot acara. Peurayeuk uroe lahé Nabi. Teubiet ureuëng keunoe mandum, pahala teutumpok pada panitia. Siapa mantong soe nyang berkaitan malam nyoe na niat untuk peurayeuk mandum dapat pahala. Karena sedia tempat untuk taat. Termasuk ureuëng son dapat pahala. Tapi dengan catatan ureuëng son bék peudek lagu tik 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 blum blum blum. Bék tik tik blum blum blum, barambot tidong dum likot mo kubang bui bék. Kiban cit download bak HP-HP, download zikir. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Dari bunoe Maghrib suwat nyan sampai azan Isya, lheueh salat Isya peudek lom sampai tamong acara. Ureuëng son dapat pahala banyak. Karena geutuléh lam kitab Ianah lé Fathul Muin, teumpat peurayeuk uroe lahé Nabi geutreun malaikat dari langét, mandum geutreun malaikat. Biak mi rahmat naungan. Jadi bantu keunoe blum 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 keu malaikat, ya tak iba saya. Puji dia betul, ana jeulaih wai. Maka jih ureuëng son beujeuet kubak malam nyoe. Kan meucéh teumpat nyoe mantong. Setiap disewa son untuk maulud, tok buku lagu tik-tik nyan. Teungku göt that syair Teungku ikheun. Syair göt that ikheun Teungku dah. Kan bicara syair, bicara tik-tik. Apalagi yang model, na yang model baca-baca syair peugah-peugah abah kan. Kheun awak nyoe na peue? Beatbox. Beatbox nek kan. Kita panitia pih taduek rapat teumeunasah, peugah peugah nyan. Tanyoe hai kumpul péng, tok keunoe jak bumoe maksiet. Peue meucéh kan? Bék peuturot heuet aneuk muda, bék peuturot heuet aneuk muda. Bék enteuk jak undang nyoe ureuëng meudike teupot-teupot situ. Hal nyang model meudike peugét-peugét abah, kan Teungku beuseumarak. Nyoe kan bicara seumarak, bicara pahala nyoe. Nyoe bicara seumarak jak batée lik. Uroe raya jak batée lik, han sép batée, pih han batée jrat mah. Nyoe bicara pahala nyoe. Maka jan aneuk muda bék peuturot nafsu. Peuturot ibadah. Tanyong bak abah, kiban cara peugét maulud nyang seubeunarnya. Bila mungkin peugét zikir-zikir, baca manakib-manakib Nabi. Mai manakib lagak baca bak peugét-peugét abah. Salatullah, salamullah. Ada tu up, up, up. Pakau lemi dah abah ada julong, ah. Apa putra dah hana umpu wai. Nyan teungoh ta-uk-uk geutarek nyawöng bagi. Ikot tarek nyawöng, la ilaha illallah, ji uk tu. Hana mampu. Teungku ureuëng dayah, bék peudaléh dayah, bék peudaléh dayah. Teungku nyan jigalak droe geuh. Bék rusak citra dayah. Dayah hana geuyue lagée nyan. Bék alasan teuk nyoe teungku dari dayah pulan, bék, bék rusak citra dayah neuk. Dayah hana menganjurkan lagée nyan, hana geuyue. Gobnyan galak droe ka uk-uk droe singan. Pah ngon tukok leubot ta-uk bak rumoh. Hanjeuet keubuet nyan, membawa kepada maksiat maulud gob. Ureuëng gampông capek-capek hék tagun bu. Aneuk muda lagée nyan cit susah payah, peutaho bak lubue gob nyan. Nan bak lubue boh keudroe. Dak ibu balon. Hana galak bubu nan bak lubue janda bolong. Anjam kubut. Malée hana maksud al-haya'u minal iman, malée, malée, malée. Peue bubu nan janda-janda bak lubue. Memang sejarah janda na lam maulud. Lagak na sejarah tentang masalah ureuëng janda maulud keu Nabi meuninggai watée sujud lam seumayang. Gét. Jeuet keu janda pih mulia. Peumuliaan um lakoe dalé. Makna hana lakoe lé jih na hikmah droe nyang mandum, na hikmah droe di sibalik nyan. Ah, ban. Makanya aneuk muda ke depan nyang lagée nyoe ka lumayan, alhamdulillah. Jadi bék peugét-peugét nyang buet-buet membatalkan maulud. Tanyoe nyang aneh-aneh peulén, aneh lôn aneh-aneh tinggai. Peue jih nyang aneh-aneh? Nyang aneh-aneh peubuet gampông gob, peubuet gampông nyoe. Ha, kalon lé nyang aneh-aneh. Jadi seakan-akan gampông nyoe membawa keanehan. Padahai malaikat mantong lagi. Memang malaikat rawit dah geucatat kan, geutanyong bak malaikat raunan, geutanyong ilée. Kiban malaikat raunan pulung tuléh deh. Bék ilée, kata satu istighfar. Nyang inan kelebihan malaikat rawi, oh kata keuneuk tuléh keburukan geutanyong malaikat raunan. Tu sidroe ureuëng jak ék u gob. Ka imat dari bak u, geutanyong malaikat rawi. Ya malaikat raunan pulung tuléh deh, ka ék u gob. Bék ilée, kadai ék mantong na ipot. Nyoe ka ék, ka ék, oh, tu, ka duek teupeuleumpuk, tak tuléh deh. Hana kadai ék duek keudroe. Hana ka ikoh, ka ikoh ka itiyueng tuléh deh. Hana ka lipot nyoe itu ajok pulang. Hana ka ipuliek nyoe, ka ipuliek, ka ipuliek ada nyoe ka gadoh tapéh deh. Ku tuléh deh. Bèk lé kadai nyoe lipuliek ajok pulang. Ka iphok, ka iphok. Ka liphok jok pulang. Ka iku, ka iku. Ka iku jok pulang. Ka inong santan. Ka inong santan jok pulang. Ka ipreh lam kuah, ka iteugong, ka ipajoh tuléh keudeh pulang lé. Malaikat rawi sigohlom geucatat, geutanyong ilèe, na keulebihan. Eh? Tanyong jeuet keu umat Muhammad, syukur alhamdulillah. Pahala tinggi banyak, umu singkat. Nah, ban. Makanya petik hikmah-hikmah dalam pengajian. Jadi, tabeudôh dari beungoh taajak gob bak taat, nyan dapat aneuk buah Nabi Allah Isa. Taajak gob bak beumaksiet, tergolong aneuk buah Dajjal. Ya, mana? Inoe beudôh aneuk muda, diajak aneuk muda nyang laén. Pakat ék Honda, jak bak keudè nyang maén chip. Jadi, trok keudè cukai-cukai chip. Nyan dosa nyang cukai chip ngon nyang duek hana cukai bagi dua desya. Lakèe meu'ah, ya, lakèe meu'ah. Memang itu kadangnya terjerumus kepada mandum. Bukan untuk memojok, tapi mengajak. Bukan sentimen, argumen. Meusti tanyoe takomentar dakwah. Ijak ureueng keunoe bak dakwah, deungoe tausiah, dapat ilmu pulang. Nyang komentar nyan pahala full, peunoh. Sigunong. Tapi tacok moto takomentar bola. Ibeudôh ureueng nonton bola. Ni maksiat, teumaroh segala macam. Nyan dosa penonton ribuan tanggong ureueng komentar. Hati-hati nyan, kan malah tanyoe sép ngon péng nyan. Jadi bèk tamon-tamon desya. Nyan tanyoe pih jak dari rumoh lhèe-lhèe duek Honda. Teuh Honda apa-apa. Trok Trienggadeng duek bak keudè hana haba lé. HP singét sapo-sapo. Nyang ngon ka icok geunteut hana jiteupeue. Nyang keujeuet ureueng nyoe ka maén HP singét nyan hana jeulaih lé, ureueng ka singét na. Ha, makanya abang meutuah, peuingat barangkasoe lam kitab hana tuléh chip, nyang na tuléh nardi, ludo. Ludo nyan sama cit, jén saboh beuet, Cina saboh gudong nyan. Tuléh lam kitab nyang na peuet. Rawahu Muslim. Siapa yang main permainan tangan, maka dosanya seperti mencelupkan tangan dalam darah babi nyan. Nyan dosa main permainan tangan. Dosa jih lagèe tanyoe pasoe jaroe lam darah bui. Jadi nyan dosa jih nyan, dosa maén nyan. Gohlom bicara maén péng. Keujeuet kadang-kadang tatawoe malam, sayang putra-putri Aceh, sayang. Kader masa depan ka rusak buet Cina. Cina nyoe hana tujuan laén jih, cuma peurusak sagai. Eh? Maka jih awaknyan na, nyan Cina, Jepang na saboh sistem Jepang. Jepang memang licik Jepang. Jepang jih al-waktu uang. Ureueng meuiman al-waktu kasaif. Waktu itu pedang. Tapi Jepang waktu itu uang dia. Jepang meunyoe lakèe pena, han ijok meulikot, meukeue ijok. Ujong. Seulakèe pena lé ngon ujong ijok. Han ijok likot. Pakon ijok ujong? Meunyoe ujong cok teumuléh laju, meunyoe ijok likot dan balek habéh watèe. Jepang nyan. Licik Jepang. Jepang meunyoe tamong lam rumoh, silop, lheueh tamong langsong balek keue. Pakon teubiet enteuk sôk langsong hana habéh watèe. Ureueng Aceh, inoe siblah, ideh siblah. Teubiet siteungoh jeuem seutôt silop hana meuho. Habéh watèe na seutôt-seutôt silop. Maka jih Jepang sagai-sagai hana habéh watèe awaknyan. Maka jih cocok Jepang. Teknologi kilometer, kereta apui lam tanoh per menit iplueng. Nyan Jepang, kereta apui lam tanoh per jam. Ya Aceh, keurueng mané na kereta apui, hana plueng-plueng meunoe hat. Tudong, jok péng 2.000 jak kheng, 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 dang lé nan. Maka jih moto, moto entak, mandum ata Jepang kan. Walau rongka peugah inan di Jakarta, tapi mesin jih ata Jepang. Moto Jepang peugah ka trok sampéng hana teupeue. Ureueng Aceh peugah kalau udép ka jaga namiet layon. Hai brek ngon moto ureueng Aceh. Brek lheueh padé nyang blung, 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 blung lam gampông. Aneuk miet layon jaga. Teknologi Jepang tinggi, awaknyan cuma péng lam ulèe. Maka jih ureueng Aceh carông, tapi ka, keupeue ipeuawoe lé awaknyan? Cina nyang hantam tanyoe, Jepang nyang hantam tanyoe. Nyang sakét jih akidah reuloh, ileumèe gadôh. Ho suroe ho auh, ho auh, tanyoe beu sambot jeuet keu lamiet Cina. Jeuet keu lamiet Jepang. Karena tanyoe ka taikuti jejak awaknyan. "Wa man tasyabbaha biqaumin fahuwa minhu," soe nyang peuserupa droe deungon saboh kaum, maka dia seperti kaum itu. Tapeuserupa droe ngon kaum awaknyan, maka dia seperti kaum nyan. Nauzubillah. Abang-abang galak nonton bola, nonton tak masalah, tapi jangan contohkan mereka. Cuma keurilek. Maka meunyoe ka tabeuet leubeh seulamat. Ka taturi teuh nyang membahayakan dan nyang teuh nyang hana membahayakan. Umpama ka nonton bola, main Barca Madrid, nonton cuma keu iseng-iseng mantong. Tapi tawoe inan teutap hana tabloe bajèe nyan. Tateupeue kana lambang Barca na salib, Barcelona kana salib, raya lam salib awaknyan. Real Madrid kana salib cit awaknyan, MOU kana salib cit awaknyan. Walaupun dengan catatan tamé lam salat untuk dia bicara makruh, tapi tanyoe tidak mau menyerupakan mereka. Wa man tasyabbaha biqaumin fahuwa minhu. Malah mudah-mudahan meunyoe ka ôk na nyang pulueng sampéng. Nyak hi Neymar. Ada nyang pakai lagèe ôk nyang mangat plueng gutèe. Subhanallah. Penting ilmu agama, penting. Garisan dalam udép. Paling-paling cuma jatuh dosa, hana sampai jatuh kepada murtad. Nauzubillah. Ureueng murtad geutot dimiyueb kafé. Ureueng murtad geutot dimiyueb kafé. Geutungoe teuk kafé ureueng murtad. Murtad ureueng lhèe macam, murtad dengan lidah, murtad dengan buet, murtad dengan niet. Jadi, nyoe nauzubillah, nyang keu na nyang model tamong pendeta, karena hana sép péng. Karena dia tidak paham yang bahwa innallaha ghaniyun wa innal insana fuqara. Allah kaya, manusia miskin. Kalau jipaham ata nyan hana urusan ngon Kristen. Jadi bahasa dia terjaga, adat tutur terjaga. Mesti tabileueng uroe, nyang ureueng na beuet bileueng uroe. Ahad, Senin, Selasa, Rabu, Khamis, Jumat, Sabtu, Ahad lom. Pakon han kheun Minggu? Karena Minggu dasar kata daripada Domingo. Domingo nyan kepala Kristen dilèe jameun. Jadi Domingo nyan ibeudôh awak-awak Kristen jak seumah-seumah si Domingo nyan. Jadi inoe watèe ka hana lé jih, icok Domingo ipeugah keu Minggu, maka jak gereja. Jadi maka jih meunyoe ureueng meuiman tak baca Minggu, geubaca Ahad, Ahad. Memang secara jalur jih hana teusalah, cuma tanyoe tidak mau berurusan dengan mereka. Malah meunyoe takheun Ahad, tambah pahala lom, karena itamong dalam Asmaul Husna. Sampai Bilal bin Rabah ka ipoh. Ipoh Bilal bin Rabah beukah rhueng, yue kheun Nabi dusta. Tapi dia nyan dah, hantem. Hantem, ipoh. Pertahankan, iman pertahankan. Makanya misalkan Ahad itamong lom, Ahadun Ahad, Ahadun Ahad. Jadi maka bicara ikut-ikut atawa nyan dak jeuet tapeujiôh. Abang-abang bèk bloe lé bajèe-bajèe pemain bola luwa. Karena na sablon lambang-lambang salib nyan. Ha, bloe bajèe-bajèe Upin ka. Nah, na salib. Oh, sagai sineuk dak ateueh hana masalah. Ha? Sayang kan, tanyoe agama Islam ka dicaci lé awak nyoe. Dihina kan? Sampai meurasa peue tanyoe karena dihina lé Perancis sampai aqua sampai aboh. Jadi tanyoe boikot ada dua boikot. Cara boikotnya bagaimana? Cari cara boikotnya. Memang untuk meunyoe taboikot produk awak nyan, awak nyan miskin, hana lagoe lé teuk. Makna jih bèk bloe lé, supaya watèe tabloe lé, watèe diimpor keunoe hana lé, hana soe bloe, jadi rugi awak nyan. Jadi tanyoe bèk boikot dengan secara ekstrim. Ekstrim nanti takut até hana hubungan cinta keu Nabi, cuma nampak-nampak iseng-iseng dikeue ureueng boikot. Nyang peureulèe boikot hati tanyoe keu Rasulullah kiban. Pernahkah menangis tadeungoe uroe nyoe Nabi dikeratonkan? Dubnoe Nabi dikeratonkan lé ureueng Paris di sana, di luar sana, ipeugah Nabi tanyoe lagèe nyoe, lagèe nyoe. Pernahkah taduek dalam musala, taklik tamoe baé? Tamoe meudinang air mata weueh sidroe teuh. Ya Allah, pakon meunoe Nabi lôn? Beusayang keu Nabi lôn, ya Allah. Na pernah lagèe nyan lam musala? Bèk cuma iseng-iseng dikeue ureueng mantong. Tapi tanyoe husnuzan cit, husnuzan. Tapi di na hamba-hamba Allah yang secara boikot dengan secara ekstrim nyan teuh udah husnuzan mantong. Mudah-mudahan dia dari perbuatan hatinya sama. Tapi nyang peureulèe tanyoe dubnoe Nabi ka dihina dicaci, hati tanyoe keu Nabi beutamah sayang, beutamah cinta. Tamah sayang, tamah cinta keu Nabi. Pakon dubnoe Nabi dihina dicaci lé gob. Dipeudikartonkan Nabi tanyoe. Nyang keujeuet woe, klik, klik. Na pernah neuklik keu Nabi?